Witam w imieniu Stowarzyszenia Promocji Zdrowego Stylu Życia. Dzisiejszy wykład w stowarzyszeniu poprowadzi lekarz medycyny Ezekiel Migot. Doktor Migot jest z pochodzenia Kenijczykiem. Przyleciał do Polski po to, by tutaj w Poznaniu na Uniwersytecie Medycznym uzyskać tytuł lekarza medycyny. Taki tytuł uzyskał, jest obecnie lekarzem stażystą i dzisiaj poprowadzi wykład zatytułowany Profilaktyka chorób sercowo-naczyniowych. Po wykładzie będzie miał miejsce praktyczny pokaz przygotowywania zdrowej, przeciwmiażdżycowej pasty. Poprowadzi ten pokaz Natalia Isara. A po pokazie będzie coś szczególnego. Będziemy chcieli Państwu pomóc obliczyć własne BMI. Co to jest BMI? Dowiecie się też Państwo w trakcie wykładu. Każdy otrzyma dzisiaj taki kwestionariusz i na podstawie tego kwestionariusza będzie mógł uzyskać u nas informację, jakie jest jego BMI. Po tym badaniu odbędzie się degustacja. Zatem jeszcze raz dziękuję, że jesteście Państwo z nami i zapraszam doktora Ezekiela Migota. Dziękuję bardzo pani Agata Radosz i jak wszystko, co ona powiedziała, jest prawda. No i na początku chciałem mówić, że jak widać Polakiem nie jestem, więc jak popełnię trochę tak błędów, to mam nadzieję, że będziecie mnie wybaczyć. Dobra, teraz mam przyjemność dzisiaj przedstawić ten temat, profilaktyka chorób sercowo-naczyniowych, jak widać. No i na początku tu mam definicję profilaktyka tych chorób. To profilaktyka opiera się na ocenie, wykrywaniu i modyfikacja albo eliminacja czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Tak, chciałbym naprawdę najpierw zrobić taki krótki występ, po prostu przedstawić te choroby sercowo-naczyniowych, a potem będę krótko tak mówić te choroby, a później powiem, jak możemy te choroby zapobiegać. Więc na pierwszym miejscu tutaj mam miażdżycę, na drugim choroby niedokrwienne serca, jak widać, na trzecie nadciśnienie tętnicze, otyłość i hipalipoproteinemia. Hipalipoproteinemia to jest taki fachowo brzmi, ale to jest taki tylko podwyższony poziom cholesterolu, więc miażdżyca. Więc miażdżyca jest przewlekła choroba polegająca na zmianach w błonie wewnętrznej środkowej tętnic, głównie w aorcie, tętnicach węzłowych i mózgowych, rzadziej w tętnicach kończyn. Miażdżyca jest najczęstszą przyczyną stwardnienia tętnic. Jak tu widać, to jest to na mojej prawie jest taki fizjologiczne naczynia, to znaczy, że to jest takie prawidłowe naczynia, tam nie ma żadnych zmian. A już na mojej lewej, tam już są takie bezobjawowe zmiany miażdżycowe, a już na dole tam są już takie objawowe zmiany miażdżycowe. Jak tu widać, że tutaj to jest blaszka. Miażdżyca jest budowany główny, taki rdzen miażdżycowy jest cholesterol. A cholesterol jest, później będę powiedzieć, skąd to biorę i jak możemy zmniejszyć poziomu cholesterolu. Więc tutaj na samym dole jest przedstawione na przykład, jak miażdżyca powoduje zawał serca, bo na pierwszym, na przykład na samym dole, ten na mojej prawej stronie jest niestabilny, to już taki początkowa faza niedokrwienia serca. Następnie mamy hipalipoproteinemia, co mówiłem. Tam po prawej stronie mamy T-chol, to jest taki cholesterol całkowity. U zdrowych ludzi, jak tam widać, jest poniżej 190. Potem mamy TAG, to triacylglycerol, to jest u zdrowych ludzi jest poniżej 150. Potem mamy LDL. LDL jest potocznie ten zły cholesterol, a potem mamy HDL.
HDL też potocznie jest dobry cholesterol, ale zależy od kobiety i od mężczyzny. Od kobiety jest od 40 do 80 mg na decylitr, a u mężczyzny jest 35 do 70. Skąd może taki wynik? Na przykład jak zawsze ktoś robi badania krwi i tam robią profil lipidowy, zawsze są oznaczone te wartości. A potem mamy, jak ktoś ma zagrożenie miażdżycą, to jak mamy cholesterol całkowity między 190 i 240 mg na decylitr, a triacylglyceryl zawsze ma wpływ, ale za bardzo nie patrzymy na to. Zawsze na LDL, jak mamy pomiędzy 115 a 160, no a potem jak ktoś ma po prostu bardzo wysoki te poziomy cholesterolu całkowity i koniecznie jest terapia, to już jak masz cholesterol całkowity powyżej 240 mg, ten zły cholesterol LDL powyżej 160 mg na decylitr, a jak masz HDL, ten dobry cholesterol poniżej 35. No, a tutaj jest taki skrót, na przykład na czym polega to hiperlipoproteinema. Po prostu jak masz bardzo wysoki cholesterol całkowity, to są te hol, a potem jak masz bardzo wysoki cholesterol, ten zły LDL, to jak masz triacylglycerol też wysoki, jak masz to bardzo niskie te HDL. Dobrze, kolejna choroba jest choroba niedokrwienna serca, bo teraz będę po prostu przedstawił takie te choroby, a potem omówić trochę, a potem na końcu będę powiedzieć, jak możemy ich zapobiegać. No, kolejna choroba jest choroba niedokrwienna serca. To jest nic innego jak zawał. Po prostu jak mamy zapchane, jak pokazywałem tutaj. Akurat to na dole to jest, na czym polega to zawał serca. Po prostu jak mamy zapchane te naczynia węzłowe i jak tam nie pływa krew, to mięśnie serca brakuje po prostu tlen i to powoduje ten zawał. Więc tutaj przyczyny zawał na pierwszym miejscu mamy miażdżyca, to co pokazywałem, a potem mamy skórkę nicy węzłowych, za to te nicy węzłowe, niewyrównana naczynność tarczycy i niedokrwistość. No tutaj mamy taki powiedzonko, mogę powiedzieć? Cytat, wypowiedź od ten słynny doktor, że w ciągu 35 lat nie obserwowaliśmy zawał serca u ludzi z cholesterolem. Nie muszę przeczytać, bo jesteście Polacy, więc możecie. Dobra, teraz kolejna choroba jest nadciśnienie tętnicze. Choruje około 3 do 4 milionów osób. W Europie tylko niestety 50% w Europie niestety tylko 50% ludzi, a leczy się między 15 a 20%. A teraz prawidłowo ciśnienia, tak, który jest dobrze, jak mamy te ciśnienie jest kurczowe, to jest ten pierwszy, bo zawsze jak mierzymy ciśnienia, to mamy jest pierwsza wartość, a druga. Ten pierwsza jest kurczowe, to jest zawsze wysokie, to normalnie powinno być poniżej 130 mm tęczowe, a rozkurczowe ten drugi powinno być mniej niż 85 mm tęczowe. Dobra, kolejna choroba jest otyłość. Otyłość, tutaj przedstawię tak krótkie, negatywne aspekty otyłości, niektóre znamy, na przykład nadmierna masa ciała, przedwczesne bóle kręgosłupa i stawów, przeciążenia układów krążenia. A teraz przedstawię co pani Agata powiedziała, o ten wskaźnik BMI. To jest nic innego jak nasza masa ciała, podzielimy przez nasz wzrost kwadrat. Nie wiem, czy to za bardzo ma sens. No później będziemy was pokazać, jak to zrobić i możecie sami sobie po prostu rozliczyć i niektóre będą szczęśliwe, niektóre mniej, ale no dobrze pójdzie. Więc ten BMI, tak,
w normie powinno być między 18,5 i 24,9. A potem mamy wartość tkanki tłuszczowej, to w normie powinno być między 16 a 30%. A potem mamy obwód w talii u kobiety powinno być poniżej 80 cm, a u mężczyzny poniżej 94 cm. Dobra, a już tak pokrótce przedstawiłem te choroby sercowo-naczyniowe. Teraz chciałbym trochę omówić te czynniki ryzyka, bo mamy czynniki ryzyka, które podlegają modyfikacji, a niektóre nie podlegają modyfikacji. Chyba najpierw powinien mówić te czynniki ryzyka sercowo-naczyniowego nie podlegające modyfikacji, jakby nie mamy na nich wpływ, jak na przykład wiek. A u mężczyzny powyżej 45 lat, u kobiety poniżej 50, powyżej w sumie 55, bo jak jesteśmy ludźmi, i za bardzo nie mamy wpływ na to. A kolejny punkt jest występowanie w rodzinie choroby niedokrwienia serca. To jest nic więcej jak po prostu niektóre ludzie mają, bo każdy z nas mamy inne geny, więc niektóre ludzie mają po prostu takie geny, że to przyjęło im że łatwiej chorują na te choroby sercowo-naczyniowe, a niektóre są nie że odporne, ale nie tak łatwo chorują na tych chorób sercowo-naczyniowych. Ale trzeci punkt jest obecnie choroby sercowo-naczyniowego lub inne choroby tenis na podłoże miażdżyca. Ale tutaj mam trochę taki asteryk, gwiazd. To jest taki niepełny, bo jak czytałem na artykuł, że jak ktoś zachowuje, nawet jak ktoś choruje na te choroby niedokrwienia serca albo z miażdżycą, ale teraz utrzyma dietę i ćwiczy i po prostu zdrowo żyje, to można po prostu redukować tego ryzyka. A teraz mamy te czynniki ryzyka sercowo-naczyniowego podlegujące modyfikacji. Na pierwszym miejscu mamy nieprawidłowość żywienia, bo naprawdę tak dużo wpływ na nasze ciele jest, co zjemy, ale możemy kontrolować na przykład co zjemy i to jest taki brakło. Że ten fakt, że możemy kontrolować co zjemy, to przez to możemy zapobiegać naprawdę duże choroby. Na drugim miejscu mamy palenie tytonu. To nie wiem, czy muszę wyjaśnić, ale chyba wiadomo, bo tyton po prostu jest oprócz ten fakt, że jest kancerogeniczny, ma wpływ naprawdę na chyba każdy narząd w naszym ciele. A potem ma aktywność fizyczna, podwyższone ciśnienie, zwiększone stężenie cholesterolu, ten zły LDL w osoczu, a potem mamy ten małe stężenie cholesterol dobry, ten HDL, a potem mamy nadwagę i otyłość. Dobrze, teraz jak możemy ocenić te ryzyka sercowo-naczyniowego. Więc tutaj podzieliłem tylko po prostu na te ludzi, którzy naprawdę mają większość ryzyka, by chorować na te choroby sercowo-naczyniowe i po kolei będę ich mówić. Na przykład na pierwszym miejscu dodałem te osoby z rozpoznaną chorobą niedokrwienia serca, miażdżycą, tętnic obwodowych lub chorób naczyń mózgowych. To są te osób, którzy naprawdę są chyba na 90% będą chorować na mają ryzyka, by chorować na te choroby sercowo-naczyniowego. A potem mamy chodzi na cukrzycę, bo cukrzyca jest, bo akurat mogłem nawet też omówić cukrzycę jako choroba związana z tymi chorób sercowo-naczyniowego, tylko że cukrzyca jest taki dosyć rozległy albo duży temat i nie mogłem to wszystko
teraz umówić. Ale te chodzi na cukrzycę naprawdę też mają bardzo dużo ryzyka, że chorują na te choroby serca naczyniowego. A potem mamy osoby z rozpoznaną chorobą niedokrwiennego serca lub osoby bez rozpoznanej choroby niedokrwiennego serca lub cukrzycy z silnym pojedynczym czynnikiem ryzyka. To znaczy, że te osoby ani nie mają tej choroby niedokrwiennego serca, nie mają miażdżyca, albo cukrzyca, ale mają chyba albo wysoko te zły cholesterol LDL, albo mają wysokie ciśnienie, na przykład 150 na 100, albo mają po prostu ten cholesterol całkowity wysoki. Dobra, tutaj przedstawię taki karta. To jest taki karta, który pozwala nam po prostu rozliczyć albo wiedzieć, gdzie jesteśmy. Na przykład, czy jesteśmy w te ludzi, którzy mają po prostu wysokie ryzyka, że będziemy chorować na te choroby sercowo-naczyniowe, czy raczej niskie, bo nie jest jednocześnie. Jest tabela dla mężczyzny, jak widać po mojej prawej stronie, a potem po mojej lewej stronie jest dla kobiety. Karta SCO polega na tym, że na przykład tutaj mamy te ciśnienia skurczowe, to jak ktoś bada ciśnienia, to ten pierwszy. Tu są te, a w ogóle jest na przykład dla palących i dla niepalących, bo ryzyka dla palących jest inaczej, też ryzyka dla niepalących, więc na przykład dla mężczyzny po mojej prawej stronie, tutaj na prawym rogu, tak można mówić, są ciśnienia skurczowe, a tutaj na dole mamy poziomy cholesterol. Więc na przykład można z wiekiem, a potem na mój jeszcze prawie, ale tam w środku jest wiek, więc na przykład jak ktoś ma 40 lat i nie pali, to będziemy tutaj patrzeć, na przykład 40 lat, cholesterol ma powiedzmy 150, a ciśnienia ma 140, więc ryzyka jest 2%, że choruje na ciśnienia albo te choroby sercowo-naczyniowe. A potem mamy te ludzi palący, na przykład powiedzmy, że kobieta, mogę tak powiedzieć, tak przykładowo, że kobieta ma 60 lat, ona pali, to ciśnienia ma wysokie, powiedzmy 180, a cholesterol całkowity też ma wysoki, powiedzmy 270. Więc ryzyka, że ona choruje na te choroby sercowo-naczyniowe jest bardzo wysokie, bo ona będzie miała około tam 17 albo 20%. Nie wiem, czy to jest jasne. Dobrze. Okej, dobrze. Po spotkaniu pokażemy to i będziecie naprawdę zobaczyć. Dobra. Teraz kolejny temat mam. Cele profilaktyki. U osób z grupy dużego ryzyka to są bezkliniczne jawne choroby niedokrwiennego serca. To jest cel profilaktyka jest niepalenie papierosy, postrzeganie zasad zdrowego żywienia, aktywność fizyczna, to znaczy minimum 30 minut dziennie, BMI, co powiedziałem wcześniej, przynajmniej poniżej 30 kg na metr kwadrat, ale bo jak ktoś ma powyżej 30, to już liczymy otyłość, więc tak dobrze mieć ten BMI poniżej 25, no bo 30 jest już taki wysoki granica, a potem obwód talii u mężczyzny poniżej 102, a u kobiety poniżej 88. A ciśnienia też, jak możemy, te wartości, które teraz dam, nie są idealne wartości, to są te skrajnie wysokie wartości, na przykład 140 już za dużo, więc tak, ciśnienia tętnicze powinno być tak idealne 120 na 100 na 80. A potem mamy te lipidy, na przykład stężenie w osoczu, total cholesterol całkowity 190, a ten LDL poniżej 115, a glukoza poniżej 6 milimolów na litr, bo to jest inny przelicznik,
jednostkę jest poniżej 110 mg na decylitr. Więc teraz, bo na wszystkie teorie, jak zobaczyliśmy, że możemy ich zapobiegać przeważnie dietą. I teraz chciałbym trochę mówić o te rzeczy, które po prostu mogą nas pomagać. Na przykład te dieta, która pomaga, aby eliminować albo obniżyć ten czynniki, które powodują na przykład ten, że mamy wysoki cholesterol albo nie. Więc tutaj chciałbym trochę przedstawić taką konstrukcję prawidłowej diety. Więc tutaj chyba na końcu, zanim, chyba to pokazuję tam w końcu. A chciałbym powiedzieć na przykład te rzeczy, które należy uniknąć, na przykład czerwone mięsa, kiełbasy, wędliny, białe pieczywo i słodycze. A potem podstawowe diety, na przykład 4 albo 5 porcji powinno być produkty zbożowe, zupełnie ziarna i większość posiłków produkty z ciemnej mąki, razowy chleb pełnoziarnisty, ryż, pszenica i tłuszcze rośliny i warzywa. Więc teraz chciałbym przedstawić, bo cholesterol ma naprawdę duży wpływ na wszystkie te choroby, co przedstawiłem, na przykład miażdżyca, też zawał serca, więc chciałbym przedstawić te tłuszcze, które działają pozytywnie na cholesterol, w sensie, że podwiększają ten poziom cholesterolu, a te tłuszcze, które zmniejszają albo zmniejszają ten poziom cholesterol, więc chciałbym zacząć od tłuszczy, które należy ograniczyć. To są nasycone kwasy tłuszczowe i cholesterol pokarmowy, bo jest tak, że nie nasz organizm po prostu może wytwarzać ten cholesterol, jak potrzebujemy, na potrzeby. Jak potrzebujemy cholesterol, to naszego ciała jest po prostu ma tę możliwość wytwarzać cholesterol, więc nie musimy dodać cholesterol od zwierzę albo od inne źródła po prostu. A potem mamy izomery transnienasycone kwasy tłuszczowe, to znaczy twarde margaryny w kostkach, tłuszcz smażalniczy, wybory cukiernicze i czekoladowe. A potem tutaj chciałem przedstawić zrobić taki pokaz krótki, jak działają te tłuszcze, nasycone kwasy tłuszczowe i izomery transnienasycone kwasów tłuszczowych na cholesterol. Na przykład powodują, że zwiększy się ten poziom cholesterol całkowity, ten zły LDL też idzie do góry, tak idzie też do góry, ale ten dobry cholesterol z kolei idzie na dół, więc to dobrze. A teraz mamy te tłuszcze zalecane. To są wielonasycone kwasy tłuszczowe, to jest 6 do 10% zapotrzebowania energetycznego. To dzielimy, to nie jest ważne, ale tu mamy omega-3 i omega-6. Omega-3 jest źródło bogata, omega-3 jest olej wytłaniany z nasion, na przykład olej lniany, tam powinno być, i sojowy, olej rzepakowy, zielonolistne warzywa, orzechy włoskie. A potem mamy omega-6, ale omega-6 musimy po prostu uważać, że nie musimy to nadużywać. Ale przykłady tam, gdzie możemy, źródło omega-6 po prostu jest olej słonecznikowy, sojowy i kukurydziany. Dobra, a to było wielonasycone kwasy tłuszczowe, a teraz mamy jednonasycone kwasy tłuszczowe. To są oliwa z oliwek, olej rzepakowy, orzechy laskowe i migdały. Więc tutaj też chciałem trochę tak przedstawić, jak działają te wielonasycone kwasy tłuszczowe i jednonasycone kwasy tłuszczowe na profil lipidowy. Po prostu działają korzystnie na cholesterol całkowity, ponieważ zmniejszają to. Działają też korzystnie na ten zły cholesterol, bo zmniejsza ten LDL
i działa korzystnie na ten cholesterol, dobry cholesterol, w sensie HDL. Dobra, teraz chciałbym przedstawić błonnik pokarmowy, bo błonnik naprawdę ma duży i korzystny wpływ dla nas. Na przykład tutaj błonnik łączy się z cholesterolem w jelicie i nie dopuszcza do jego wychłaniania wraz z KM jest wydalany na zewnątrz. Dzięki temu wyraźnie obniża się poziom cholesterolu w krwi. Więc błonnik też występuje w produktach roślinnych. Jego bardzo dobrym źródłem jest dobra, możecie to czytać tam? Nierafinowane. Dokładnie. Produkty zbożowe, warzywa i owoce. Dobra, a tutaj chciałem przedstawić na przykład te dawki dzienne tego błonnika. A teraz na kolejny temat to jest aktywność fizyczna. Aktywność fizyczna, więc chciałem, bo te choroby sercowo-naczyniowe bo jest tak, że możemy ich leczyć, możemy używać leki, aby ich leczyć, ale jest tak, że naprawdę dwa podstawowe metody ich profilaktyki jest dieta i aktywność fizyczna, więc chciałbym teraz mówić na temat aktywności fizycznej. Więc chciałbym najpierw powiedzieć o warunki skuteczności wysiłku. Na przykład odpowiedni rodzaj aktywności, to w sensie ćwiczenia aerobowe, a częstotliwość i systematyczność, to znaczy minimalne dawka aktywności fizycznej dla redukcji ryzyka sercowo-naczyniowego 4 do 5 razy w tygodniu, najlepiej codziennie. A potem wielkość wydatku energetycznego, a w sensie trening, czas trwania i intensywność. To znaczy czas trwania przynajmniej 30 do 40 minut dziennie. A potem kolejne teraz chciałbym przedstawić na przykład, co możemy zrobić, aby chciałbym omówić niektóre rzeczy, co robimy i ile po prostu kalorii palimy, tak? Dobrze. To jest przydatne dla osób, którzy ważą między 80 a 100 kg. Na przykład siedzenie i leżenie za bardzo nic nie spalimy, bo to jest 1,4 i 2 kilokalorii na minutę, więc sami możecie liczyć to na godzinę. Mycie okien też możecie tam widać, że jest między około 5 do 7 kilokalorii na minutę. A marsz wolny to około 3 km jest 4 i 5,5 kilokalorii na minutę, więc razy 60 możecie wiedzieć, ile spalicie. Marsz szybki jest około 7 do 10 kilokalorii, więc na minutę, więc na godzinę to jest prawie 600, tak? Taniec, tempo umiarkowane też tam, a potem mamy rower, to spalimy około 5,8 i 8 kilokalorii na minutę, więc na godzinę jest około 300 do 480 kilokalorii na godzinę. Pływanie chyba jest największe, to 6,9 kilokalorii na minutę, a na godzinę możemy sobie tam policzyć. Dobra, tutaj jest taki piramida, co na przykład tutaj tam gdzie mamy jedynkę, to są te rzeczy, które naprawdę trzeba zrobić codziennie i często, bo bardzo korzystnie działa na naszym zdrowiu, a tutaj numer 9, od 7, 8 i 9, tam to już te rzeczy, które możemy od czasu do czasu używać, ale tak naprawdę nie są dla nas potrzebne. Już możemy tylko tak konkretnie, możemy używać te rzeczy numerowane 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po prostu wystarczy dla nas, aby tak żyć zdrowo i po prostu nie potrzebujemy te czynniki, które są od 7, 8 i 9, bo są przyjemne i tak, ale dla nas nie są takie bardzo potrzebne do życia, czy tak mogę powiedzieć.
A teraz tutaj, to tylko z ciekawości, chciałem przedstawić krótko te leki roślin, ale zanim omówię te leki rośliny, bo niestety nie wszystko nie możemy leczyć dietą, więc niektóre ludzie już mają taki wysoko albo dosyć taki konkretny tych chorób sercowo-naczyniowych, więc i tak mogą stosować właściwie dietę i ćwiczyć, ale i tak mogą niestety używać też te leki farmakologiczne, bo czasami jest tak, nie czasami, ale jest tak, że te choroby są takie rozległe albo bardzo w awansowanej fazie, że i tak musimy dołączyć te farmakologię. A tutaj chciałem przedstawić krótko te leki rośliny wykazujące działania krążeniowego. Więc Na początku była szełwia chińska, choroba niedokrwienna serca, zawał serca i choroba wieńcowa. Arcydziękiel chiński w przypadku zakrzepicy ma być skuteczny. Czosnek, podwyższony poziom cholesterolu, nadciśnienie tętnicze, miażdżyca, chromanie przestankowe i antyoksydanty. Tutaj doktor obiecał mi, że wytłumaczy nam, co to jest chromanie przestankowe. Chromania przestankowe jest po prostu, to jest taki, jak ktoś chodzi, na przykład chodzi 100 metrów i już bolą ci łydki, to jest chromania przestankowe. Niektórzy ludzie chodzą, nie wiem, kilometrów i ich nie bolą, a niektórzy 50 metrów i już bolą. To ten ból łydki, jak ktoś chodzi, to jest po prostu chromania przestankowe. Dalej mamy miłożąb japoński, zastosowanie w chorobach naczyń mózgowych, w zaburzeniach pamięci, szczególnie w procesie starzenia, zmniejsza lepkość i krzepliwość krwi. Dalej mamy żeńszeń w niewydolności serca, w nadciśnieniu tętniczym i zalecany jest generalnie wszystkim pacjentom po 50 roku życia. Z kolei głuk, niewydolność serca i w tak zwanym sercu starczym. Z kolei ciemiernik, też przy podwyższonym poziomie cholesterolu i nadciśnieniu tętniczym. Kasztanowiec zwyczajny w niewydolności żylnej, na przykład żylaki. Efekt otrzymujemy już po 4 tygodniach terapii. Jemioła pospolita, nadciśnienie tętnicze. Konwalia majowa w niewydolności serca, w sercu starczym i w chronicznym zespole sercowo-płucnym oraz karczochy. One też obniżają poziom cholesterolu i poprawiają trawienie. Dobrze, a tutaj na koniec mam coś od przypowiedzi Solomona. Tam jest napisane, że czujnie nic wszystkiego innego stres swego serca, bo z niego tryska źródło życia. To jest po prostu zalecenia Pana Boga. A teraz też tam jest, rady lekarza zwykle są dobre, ale rady Pana Boga są zawsze właściwe i pełne. To wszystko i dziękuję za uwagę. Dziękujemy serdecznie, ale na przykładzie doktora Migota zauważamy, że dość szybko można się nauczyć trudnego języka polskiego, tak żeby umieć przedstawiać trudne zagadnienia, więc gratulujemy, Ezechiel, i dziękujemy.